Iha kinta loron 10 fulan ne'e, mosu konfrontu entre joven sira iha aldeia Moris Foun, hodi estraga hotu ai-horis sira tanba hadau malu rai. Husi akontesimentu ne'e, Polísia Eskuadra Dom Aleixo no Forsa Rezerva Munisípiu Dili tun direta hodi hakalma situasaun, no lori joven sira husi aldeia refere ba rezolve iha Eskuadra Dom Aleixo. Luis Maia, nu'udar abitante aldeia Moris Foun, husi estrada kraik, promete sei la entrega rai ne'ebé disputa hela ba joven sira husi estrada leten atu harii uma, tanba rai refere nia na'in sei ba eskola iha Indonézia, maibé nia família iha Dili. Maibé akontese ida agora daudaun horikalan ne'e, sira husi leten ne'e mai okupa fali rai ida agora daudaun ne'e problema ne'e. Rai ne'e la'ós sira mós ninian, la'ós Tantu Kraik mós ninian. Rai ne'e ema na'in-na'in iha. Horikalan ha'u bá koopera ho na'in, na'in dehan katak sira uza kekerasan mak halo de'it. Na'in ne'e mane ne'e agora iha tiha Jawa. Nia bá eskola, eskola tiha. Entaun sira uza forsa, sira uza menus sira para sira fahe malu. Entaun mana ida sorin ne'ebá ne'e nia forsa lai, kbiit lai, entaun nia labele mai. Entaun ami ida parte kraik ne'e ami fó apoiu rai na'in, para na'in mak bele hela, ema seluk labele hela. Ami ne'e la'ós atu bá hadau rai ka husi sira, lae. Juventude ne'e hamutuk ho sira para ami hakarak buat ne'ebé ema nian, ema nian, buat ne'ebé ita-nian, ita-nian. Ami ne'e koopera ho rai na'in para na'in mak bele hela. Se sira mak hela nafatin, pastikan la iha solusaun. Aleinde ne'e, Mário Nuno nu'udar sasin haktuir, joven sira husi estrada leten aldeia Moris Foun deside harii uma iha rai refere, tanba sira konsidera rai ne'e la'ós pertense ba joven sira husi estrada kraik. Ha'u hatene ne'e istória. Tanba momentu iha ne'e abandona hela rai ne'e, ne'e la iha ema ida dehan ninian. La iha ema ida dehan ninian, ne'ebé kualkér fatin ne'ebé maka atu mamuk ne'e, kala ha'u-nia alin sira ka família ne'ebé maka atu haree ba ida-ne'e bele halo. Só intervene Estadu. Só Estadu mak intervene. La iha ema ida dehan katak ninia rai, dehan katak ha'u-nia rai be ha'u bá tiha Indonézia para ha'u fó hela rai ne'e ba be ema ida. La iha. Tanba pas parte be ida-ne'e ne'e uluk ne'e, rai ne'e rai abandona. Pas parte ba be matebian be Mari Kraslau nian. Maibé momentu ne'e nia be, saida ne'e, husik ninia animál de'it. Abandona de'it. Ne'ebé iha momentu ne'e ami konsege, iha ne'e, iha 2010 ami konsege, iha ne'e ami lori malu ba iha tribunál. Ne'ebé desizaun iha tribunál kan katak Estadu fó be prioridade ba ema ne'ebé mak la iha fatin, ema ne'ebé mak la iha be saida bele halo. Kualkér sidadaun ida ne'ebé maka hakarak halo, halo de'it. Ida ne'ebé mamuk bele halo. Ne'e, la iha impedimentu ema ida. Dehan katak la iha ema dehan katak nia rai. Rai ne'e ho nia luan 4 vezes 4, ne'ebé mak lokaliza iha Ponte Comoro 3, suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN.